puatloumei pui khang kamei rui nzian thukna kasiamhloumei e. Sa nzianmei pui nunc, pu nunc, aniu kandih tidai thau khang, aniu na puan nin de. Aniu kandih tidai thau khang, nowkaw na lana lung nin de. Maansei mpey na ruina, ningtingmei guay ruina, nowkaw mak khou, mih mak khou, ai lan taanv rey ni e twna lan taanv reyna lungc bammei mpeyna aniu kandih khou ntaw lungc mak bam e. Lan nai tang bi tang khou nowkaw ganglou dana kaganv ri tina, kana mak lana, kakai tadimei swlouna, meic lungmei makna, kanow ni tulop tu, kaganv ni tulop tuna, mei tuang tulop tei tuloumei maansei mak tina, si luai lana, khouringh luai lana, kaniw tuang tulop, kaniw tuang lan tu bam e ki mei ta Bible rui nuh mak ge. Sei now suanmei tuang tingmik khou, ai rui dungc bammei kaguay khou salou nimei na samei, lan tan samei hei ntumei khou nai tina, mi tuang Bible bam khou, ramh kaguayna pang khou ntumei hei rubbish khang suang, diamond khang suang nkauh liang e na sa tuang e. Nai rey bammei tuang apou kai tuang asset kaguay tha ai thuanc ku e, chakhwang sw e tiki, asei gangmei nowpuimei tuang tingmik ruina akhang swna thu gay ranv e. Mi tuang heritage, mi tuang kai nimei kaguay ruina, mi tuang kai gaymei ta sinna bam nimei, nang tow nang na guay ruina nang ta tii neihlana bammei tuang tingmik khang, sei apou kai khou Ravguangc rui siam phungc ganglou the. Ting ni hat kan pung e ta lum gay.